Tiripon sa syudad ni Naga ang dugang na 5,138 Security and Emergency Response Group para magtaong seguridad sa mga debotong makikiselebra sa Peñafrancia Festival ngunya na bulan. Bali sa mga nagarabota na dagdag na puwersa ang personahe sali sa Philippine National Police Bicol, Highway Patrol Group, Aviation Security Group, Philippine Army, Bureau of Fire Protection, Regional Maritime Group, siring man ang mga personahe kan Land Transportation Office, Public Safety Office, Traffic Force Multipliers as in Disaster Risk Reduction and Management Office sa ginibong pagtiripon sa Barangay Balatas kasuod mang aga na maugmaman na pig-welcome kan ama kan syudad na si Mayor Nelson Legacion. So ngunyan pa lang, sa kuya kong pagpapasalamat sa ngaran kan lokal na gobyerno kanaga sa saindo po gabos. Sa saindong magiging serbisyo, bako lang po puon ngunyan na aldaw, kundi sa mga panahon na kamukaipuhan, maging pag natapos na po ang fluvial procession, as in iba pa pong mga aktibidades. Presente man sa pagtiripon, si PNP Bicol Director Police Brigadier General Andre Dizon. Inumaw kan direktor ang padagos na pagkasararo kan force multipliers para mautob ang obheto kan gabos na matrayompo asin matunino nga selebrasyon kan pinakadakulang kapistahan sa Kabikulan. Dahil multi-agency po kita, let us continue to communicate, cooperate, and coordinate with each other and maintain our bearing as members of the government. Ini po ay ipapahiling ta kung paano kita mag-serbisyo, paano kita mag-tubod kan sa to yung mga sinumpaan mo niyan sa tubangan kan lampang saro. Sa liwat, PRO5, padagos na masuporta. Antes ang deployment kunya na aldaw, pinanginutan mo ni Archbishop Rex Andrew Alarcon ang pagbindisyon sa mga ikakalat na security forces. But most of us, we are doing this as an act of duty. So when you commit yourself to your duty, you also put yourself and put your trust on that solemn duty which you undertake. Mientras tanto, piglalauman na milyong-milyong Pilipino ang ma-attendar kan kapistahan, urog na sa translasyon prosesyon nagigibuhon ngunya na hapon asin sa fluvial prosesyon nagigibuhon sa Setyembre 21. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.